Glad to see you in Chin, must be. Well, but Cúige Slis na muid gCúige Uladh tá sé. A glanne siúlig ma? Mis mórí níari escidóir agus espáilta da chuideachta olú Gael Linn ma agus espáilta bhór Gael Linn na go maiile sin. Agus hat se mar gransa banatí anu an seo tarnóniniu agus bóhailim tá John Gael Linn agus ahananne dan na báil bór at an seo agus báil chuideachta 100,000 foilsithe chairógaí go dtéir an seo go ina wahan. Foréicnú galanta úr seo headway bhí mas stíon agus caiim mar réit go bhfuil snás agus cógar deas le ahanana le gnne ar a buinteachú leis an tógra seo fórt an críthe seo galanta fád. An seáú a héin, well, testa go bhlig tá muid ligin seo an ort le seáú a dhéanú ar leor Pádraig Ó Baoighill. Gael Linn a gCúige Uladh Slis den tíl 1993 go dtí 1970. Is seádaí an leor seo. Agus bhí mar geisteach le réidiú na Gaeltarta in sin inné na barúine bhíon Pádraig is bhíon Pádraig Ó galanta ar a réidiú agus dar mé hiigim coppla ceile ar na bacchaine ribh déann na bliana agus tuigim go seo fi sa tríú leor ar mar ceart Pádraig. Tríú leor is frí ó ar a bhhain. Well, neall maran daoine cosais agus caiil mar réid. Leor galanta agus mar dúirt me seádaí an leor seo agus chuideanne le cópa bhagan agus chuna go héin le tamod agus má léomh lom gete a gete agus caiil mar réid má bit salt ar dáin san leor. A couple of years ago, agus anna trúr gon trúr acu ar an acu agus a sin chedanne atá gal Lord na Pocha sinna Raymond ó Ciaran. Well, caiimid cógar deas mór le Raymond ó Ciaran hin seo an ort fásta mar go se né pás úr mar fríhaimena Gael Linn agus há sé sean sa fást sin tartan seo agus bhhailinn ga ré agus ga ble a bhí ar Raymond na fástúr sé a máil clíamh se go bhí fásta a réime hiigim agus cé go caiúhainte an dá arbhatha ag an nám chearna ní bhéh se bhád a hiúil agus beimiide coabrúgus a gobí leis nám tal a thart agus chugairde has agus réittíart a Raymond. Nes bete go bhhaile Raymond hat ná agus coppla facail a réit. Tá sé anjackar dúsa a cháirde coppla focail a rá. Tá sé níos fosa agam sa coppla míle focail a rá a bhhairinn gur a chéad maidh agus tá mé ansonna go bhfuil cáirde agus clán agus cóglachaí Pádraig cruníthe le chéile chumaid le grúpa olú de chuideachta Gael Linn leis an leor seo an leor aontaigh seo a cheolú. Tá sé an iúnach ar fad go bhfuil an ócáid ar siúil in éanach watha agus tá sé deas go bhfuil mo chóglachaí héan garóid ó Machail agus stúrthirí eile éanach watha Cáit, Megan agus an ceathar a gin a cheníonn na sultaí lasta agus na dáirse oscailte ar éanach watha. Ní bheadh mo deabalta éanach watha a thógáil gan an takeíocht ar fuairmeid an chéad lá ó Gael Linn
agus tá Gael Linn an seo sa seamlas ó go máls na céigeadí nó go cinse ag tús na seascaidí, agus is Pádraig Ó Baoighill is cúis le Gael Linn a bheith in ardmhaithe. Nuair díri Pádraig Ó Baoighill as Gael Linn go luas na nócaidí, thosaí na héan le Gael Linn, agus a chairde nuair bhí me se bug óg sna seachtóidí, bhíú cór crag ag teacht hiag an doras a grisfeach lenin. Agus ní bhíú fáilte a gcónaí ribh gach crag a hagu gáras is ógine a grisfeach lenin. Ní bhíú fáilte a gcónaí ribh ar na a chisa mar hampla. Agus leoga bhí cuairteoirí eile ógine, agus thóg siad san go leor trop nuair a tháinig siad hiag na tithe a grisfeach lenin. Ach bhí craig amháin a hagu hiag doras is ógine a grisfeach lenin go luas na seachtóidí agus me héan bug óg, agus bin fear Gael Linn. Agus bhí an fear sin ag bailú airgid bug le chur ag obair ar son na Gaeilge, agus bhíú fáilte ribh an chraig sin ar an doras. Is cibean lom ag rachtail isteach tá fear Gael Linn ag an doras, agus bhíú níl amach fear Gael Linn. Agus maithíonn gur go leor daoine an san seomra seo a draigar an craig sin a rinn Gael Linn ar gharas is acusan. Agus han dingear bí díing níos mó a draigar an craig sin ar gharas is acu na Pádraig Ó Baoighill. Fintriacht hóisialta é Gael Linn son a ró an tearma sin cotisianta. Is fintriacht hóisialta é éana watha. Agus bhí Gael Linn a gcónaí deanta as daoine, gra géine a tháinig ó phobal. Agus scéal amháin is mailm a insint a gcónaí, a léiríonn spirit a phobal a bhí ag buint le Gael Linn. Bhí criniú táhachtach le bheith ag stúrthóirí Gael Linn sna hachtóidí is dóilm i ngáileamh. Agus Jimmy na stúrthóirí seo ar shiúil in san car ag tarraingt ar ngáileamh, ach nar tháinig gléach ag ardifig Gael Linn le rá nach jocu leis na daoine a róisiid in aimime sa bheith ag bualadh leo go le ré leis an criniú. So go dé rinn na daoine cliste a bhí in Gael Linn, thuirsiad scarт ar stáisiún na ngáirdaí i Kinnegad. Agus dúirt siad nuair a eici sibh céróg garam i Gulfríd Kinnegad, aber leo go bhfuil an criniú cortha ar cáil. So go dé tharla, mai go leor bhí an céróg garam i Gulfríd Kinnegad agus amach leis an garda agus dúirt siad an sibhse Gael Linn, well tá an criniú cortha ar cáil. Ach léiríonn é sin an mass a bhí ar Gael Linn, agus an teachtúlacht a bhain le Gael Linn, a bheith glic. Agus ní raibh duine bhí níos glice riú anall na fear na híhanach Pádraig Ó Baoighill. A chairde mar a dúirt Máirín tá fearú na fáilte roimh go léir an seo in éana glatha cideogah don chéadúr, agus tásúlagam go mbeidh sibh a ráist agus puinte bug táhachtach dridgeon an car close sin ar ceathrú inné a sé, agus mura mé war garaní a muí bé ormh an ihe a chaithú
an seo in ardmhaithe. Agus tásúla gom gomhainní sibh in dhéana a hócaide, tá mo héan ag dúil go mór le Lainseáil cé atá le rá ag na hí cainteoirí eile gur céad maidin. Gur mí maigad ar réimein sé an darna í tá le chuhéanathe agam an náirt ná antain de leap faraile is cídóir agus tá antain an na chaithre le ar chuideart olú a Gael Linn agus sé antain a dhéanas an leor a cheolú go hafaú. Antain? Cairlí agus Pádraig Ó Baoighill. Dúirt íos a crís na bhí sé a tíl seo go mbíonn i té atá chantásaí, go mé i té atá chantásaí ar déú agus té ar dearú go mé sé chantásaí. Tá dúirt íos sin a cóhéacs difriúil ar fad na an bheide tal a ráid agamsa. A sílimsa mar tú a gargur leor seo chuine bommate, Beidir nar bheiste gáil go cúla leor ar dús, agus mar atá ráitigh mórín in Cairla, tá trí leor is féiche scríomhar ag Pádraig Ó Baoighill go dtí seo. Agus sin rud a dhéanamh duine do rá beidir a tá món leorí cheolú na. Go ndear a dhéarart rangú a dhéanamhar na leorí. Iad a chur cíneal le dálaithe agus cíneal cinteide le chur leá, agus a más a cíneal leor atá scríomhaige mar hampla, tá coppla cruasa commodar artom, leorí gear scialta, rudí rihiúlom na ceanhannig mála dearna sa capal dútha go scialta eile, agus a chead leor atá sa cruasa sin an colla treda agus scialta eile. Tá leorí an bhaine na CLG, tá leor le hannig mála dearna ar oran pell agus omaníart agus commóbíart a sleapnéile gondai gyrris na spéirini. Tá leor scríomhaige ar nealaí is muo. Tá leorí fásta leorí beidir tá bhfuir an behaisnéise tá leor tá behaisnéis scríomhaige ar fadí dú mar colla as tíróin, tá behaisnéis scríomhaige ar an Ile Albanna Robbie Burns, tá behaisnéis scríomhaige ar Neil Plunkett Ó Baoighill. Tá na rudí sin an, agus tá leorí staran fásta tá bhainean mar hampla tá leor scríomhaige fa chumrú na Gaeilge in Albain. Agus rihiú se lom a leor seo leor is dearna seo tal a seola gom go Lainne gCúige Uladh Slis an Saol gur leor staigh as a leor sin fásta. Sinna cead rud a riile me nar is muid me rudbagar a rudidir na tá rá hemplíart a buint lei sin leis an anna líisiú sin. Cinnte leor stair atá níl sin a héanú gom. Cinnte leor staigh atá ar Lainne gCúige Uladh agus tá máll mórál cruasaí a thar na blianta a dtaca le obair Gael Linn na pársan a bhí luite le agus a riile gCúige Uladh. Tá sinna le gionn a tá rudí sa bhreisir sin ann. Agus rís a lomsa dar ir a gúil téma mór a bhain sa leor agus sin a príomhhéideal Gael Linn gCúige Uladh a gúil é ó héma sa leor fásta. Agus sin de ó héma a tíimsa na gur dír bheithe eisnéise atá ar híl agus sigur Pádraig Ó Baoighill. Agus sa dar a heid gúil níos mó geisna stair Gael Linn gCúige Uladh, tá stair Gael Linn go náisiúntán. So better go an tagart den trí rééis sin ekimsa tá mar cinnte do duine bíala go a genuine líisiúr a rud go bach sibse trí héime defriúil na trí héime tá ránaí agamsa a tete nach rán áramsa. So díra mar a dús le ver me míniu díhar a dóig bheicim gur beheisnéis atá. Ein sin se dúin gur sílú ar an na farste, Tá bhain sin chur na ceartta gom sílim ó ácaidile agus Eintin se fásta go dthe se a scála an na farste, agus an dhé sin go dthe se go choiste ónnain i litir ceanan. Agus gro se go mór faoisce bhuairtar an na choiste an teir artí me geúhain, agus gur chodín teir me geúhain leis a chéad fósta amsú a grocha cholí cóngra de bhain crantha post múntir arta. In sin go dthe se a Gael Linn
agus gur dearnse agalús réid na bheistí fáinne chéad fost fi cumarce Robert Bagórain, gur anse coppla bliana sin agus gohfuir se ardú céime gur harig Donal Lomórain ardú céime do mar bhainisteoir réún ar chundaí ardwatha ar chuige Uladh. Gur lean se réon sin agus gur lean se réig an náisiúnta agus gohfuir se posmar bhainisteoir forbar an náisiúnta. An náitina dhéile sa leor tá tagart déanta don na cuairmí lígi bhíarún é léin. Fiú luite gur se in bháil do chalaiste rónar ar bhí an le bord stúra fecu, gur chaid se sealar a bord stúra. Léir mór rudí dhéile a bhain le Gael Linn. As sa bhreisir sin tá rudí dhéile in na híl luite sa leor mar hampla bhí se páirte bheise stoithe delta a hanna dhéile nar a bhrontar rinneart átar a tíl bhfuil dúilgus art. Rinneart a chur a ráis, fuair sé sin chuid bonscáilíart a ran na fearste, nar a bhí feartas idir leabha le scáil ran na fearste réid, agus feartas frí airtas an leis a scáile chuineal fáscailte. Dúsáid Pádraig a chuid teagháilethe, dúsáid se na ceangailtí bhíige. Bhreis se gur se faoi comúniige rinneart a chur a ráis a sóthaid, agus déimi se agus tá altan sin fan feartíart an lá sin a bhartas, agus díri go maiile sin airtas agus buías le dia tan scáil sin an go fáil. Agus tá rudaí eile luite sa leor thugann le fisgur dír bheithis níos atá agus ní gaiad le splíomh chóirtear na pictarí tan. Tá pictarí an dá héin ar le pásaha. Tá pictar sa leor dá Pádraig ar an pellar an na fearste, ar an pellaiste chalaiste ánain. Tá pictar an dan le gur bronú doctorart ar an allscoil Chúlraithne. So tá eilomod chéimí buinte le na híl pásanta cíneal cimsí sa leor sin. Tá tagartí an fásta den rud a rinn sé néad a Gael Linn mar go dthe se an scríúnar go lein amsir agus an rahehíar chud an na leorí sin tá tagartí an. Tá rud ar bí le scíal go réitán nar is muoite tú ar a híl pásanta a dír bheithis níos. Bhí sé go mór bhí chumaí go bhain chéir an Geraldine, bhfuil is léir ónáil sin go raibh siad go mór an réile le chéile agus gur thóg siad chlánmhaid agus is mór an gur chuide go bhfuil lethir an seo bríd agus mai agus tailiú a lethir an ácaid seo. Sin se fríide martí na híl go dehéid se héin agus Geraldine ar Lainseáil agus léir rudí mar sin agus a dúla bhaintse betir Lainseáil gur síl siimplí acu agus dehéid se ar síl an éitin i deas an éirí. Tá rudí eile na bhainú leis gré híl dainir bí. Tá cumnige ar a chead chair bhíige agus tá scialtaí an fan chead chair agus rudí mar sin a fór prefect. So tá léir rudí an a bhainean le na híl pásanta, le na híl tealaí agus le na híl ón chliúhan go dtín le taniuhan ó scáil ran na fearste go dtín na leorístearnaí tá scríúige agus a dóid na grinneise a bhean go dhéana dí trágraí. Tá na rudí sin le gion sa dar lomsa is dír bheithis níos sa leor seo chuid mhaid. Dúirt me dar írin ar ó sa dír bheithis níos chud an rud. Agus bitir go cheartú aber tú bhain léú sa leor a dhéanaan sinna cheangail le rudí eile. Agus tá cinnte na mar a dúirt me do dainart eile a món seolinn leor seo go bagus abertí eile seas na habertí a tá pacu jogumsa a sin cinna na priviléidí a bhaine a raibh món na cuarma. A léim an in Albert seo agus tagrann se a bhain chéile Geraldine a go heirí san Albert seo. Ní bag ré gur obair gan stad a bhí mise a dhéanú ar fod na tíre ach lá gearáidín fréir ar cluineir i hén sa bháile a dóg sí cuaram mhaida. Now arcar an Albert sin chuir se i leas Gael Linn chun cin bhí sé tá maid a heileid ar a dróhhair niró betir an léasa ge bheith háart agus iad a fáis a níos agus aon sin cuaram ó rinne bhean a léirinn an Albert seo a díl seart a Gael Linn. Bhí sé gobar do lóstaíthe ó gúgadú ní bag a régur obair gan stad a bhí me sé dhéanú sin na ddéirse. Agus arcar géirí cheadra de le ddéirse san Albert sin gur obair gan stad a bhí a dhéanú gom ar fod na tíre. Agus tá haimhar sin tá álas ag Pádraig go rudí hála in 19 inéirin tá scéman eile a bhí Gael Linn in 19 seaas a gCúige Uladh in 19 lasbuid a gCúige Uladh. Fiú ní se tagart a
cheanfasa agus de cheistíart a bhír bonna go in Glasgow agus 19 in Nálabhain tá chuirsís mar sin sa leor. Daanú Pádraig Ó Baoighill in leor sin a cheoranú de martí gCúige Uladh a bhain bó chuid mór de staid Gael Linn dulta mála. Tá chuirs í síos iontaán léir mór tógraí bhíidir leabhaí Gael Linn na cuiceadaí agus na seascaidí. Chuide sin mar hampla na gro tinscail bréide acu in Lainseáil Intrum éitir bas na Geraldine gro tinscail monarch an próseile íosca acu a gona mara gur thug siad buid gro te ásta acu a Malone, Johnstown a gona Kildare go dearn siad Scanhain gro páirt acu in na Martís tá picturí in seo de rudí de friúla runsin mar hampla tá pictur sa leor de famfléid a dul faoi a dul a bhí dóna bó mórain. Nar dascail me sin leor in í heile agus tá mai léir le tumult in USA. Cheadrúidir lí lémas mo chóir na pictur de Christy Ring. Agus déir duine ra té bhainte de Christy Ring na gCúige Uladh. Tá míniú tochas a leor go dearn Gael Linn scanan Christy Ring. Agus tá pictur galanta de Christy Ring sa leor agus croc vantanátaí bhfuil bodí charcaí na gcónaí sa chúlra. A rís tispan an se gur agraíart náisiúnta bhí Gael Linn go ró solathair déanta acu agus gur líonn siad bearn í bite na rónna go nám ré agsúla bhíon sa cuiceadaí na seascaidí bhí fallú son bhí ceanródaí ar don lech Gael Linn chun bhaid an ceanródaí ar sin orthuhéil. Agus buíochas le dí a ghfuil Pádraig Ó Baoighill thart le bartú a dhéanamh na rud sin lig. Licking nearman iad na rud sin lig mar a bonan agus sin. So sinna tagart atá déanta gom de Gael Linn bheith de leor seo a buinte le Gael Linn go náisiúnta go maiid le gCúige Uladh agus go muine se le na ggéir bheit heisnéis. Filime ar príomhchúram a leor agus mar a dúirt sin príomhchúram na go muine se le martí Gael Linn gCúige Uladh. Agus chuige sin tá codiúfáide ag Pádraig ó coppla duine le tá coppla altmaid eile sa leor daoine eile. Tá altmaid creathla de lún ar Gael Linn in ardmhathas in áfagardmhathas na bliantaí tásaí sin. Tá altínta fástaigh sin críomhana a bheith gobar an Gael Linn. Agus tá alt a scairtha daoine tá altaí Pádraig a héin sa leor ar na bagartí a ddírí de ibrigh Gael Linn le linn na droblaid ag tréimh sin ribh sin. Agus tá sníom cáitinta sin sa bhidital a réid ag Pádraig in alt ag creathla de lún agus ag seán críomhana go raibh siad faoi bhagart agus faoi léigear chuid mhaith ag fórsa cúltacha in RIC na Bs nó na B Specials agus go raibh imagla a dhéanamh ar Gael Linn. Is fearr tá tóiste Pádraig Ó Baoighill agus tagrann se fásta de rinne don na B Specials a bhí mar chósanna agus é na chónaí nún geanan agus dúirte gur seo omí le chuide se lei sin le na Ford Prefect a chur a gobaí na a bhí le faoi ar fanta geadrúan. So tá Pádraig a carm in anil siúa. Féidir mar se bheith buia bhfuil rudaí beisií ó nám sin. Tá éhar sa leor sin éhar machnú sa bheittetal a réite go trúir sin faoin staid agus faoin chúra bhainle agus na bagartí sa chontaíte bhainle a gobaí tá Gael Linn ag an nám sin. Tá léir mór scríomha sa leor fa pársin a d'obair a Gael Linn agus fa obair Gael Linn fod fad a chuigiú. Agus tá sinna liginn tá críocht nó. Mar hapla marcantas a chuid tásaí den leor. Téann sé tríd gCúige Uladh chundaid ar chundaid. Agus is lista le héirú na daoine ligí bhí buinte leis a rud ar bhealí de friúla bhar an Pádraig i chúra sin na lig dúin sa leor sin. I néadú leor tá gluaiseán agus tagartíón don na príomh fearsin a d'obair in oifigeard watha agus a d'obair mar ról banistíorta agus bhí na Jimmerí. Agus tá na daoine sin le cinnearmad chud mór don na daoine sin agus buíochas de dhé mar a dúirt mac feig séirs méid fiile maim bé i buir má ní tú tagart a gine má chuinn tú a tagart sin a rud atá nehar scríomha má hín tagart sin go deon na neor. Agus féidir cléúnú na marú na daoine sin ag seirbhís mhaid a Gael Linn a bheith buia go dearn Pádraig Ó Baoighill sin gur listan se go deannim agus bhfuil si
foiil agus lefaiceal agus le léú ag glúine lein agus ag glúnta tal le háart. Istóhíar ceandan tá mai cinnte gur cumní cinne agah silige agus a leor sin a bhar blaach cinna chuidhaidan na daoine tá luitis na leorí sin agus daoine betir tá mar a dúirt me a tartí na fírinne le fada. Istóhí ceandan na privléidí bhainean le leorí cheolú na go dtí le do gine héanana facu. Agus té a pacu jogamsa agus buine se le mo chuúra mar líadar. Nar fear dar a baine milliún ó chlúhain nó Len Clifford. Agus tá tagart gentig Pádraig den sin agus dúirte gur sainolí bingo bhíon gur se na líadar a Canada agus gur sainolí bingo bhíon agus go dog se bingo se go moinehan go dtí Puchterland an Bhaignet agus ri agus hanna na cumní sin ará seogam san na sríomhnaí Len Clifford in de bhréú dúithe leon ó chlúhain agus bhí mar sa chóirhaid bhain agus bhí grúin na cuairte caite nar a ddeir am hart an nirde. Now hí me se gro se roiad dú faoi mo jumper mar líadar na gro ma asúil na díhasúil na rinneart. A chai se go deama bhí sé tá chuirú agus cruúlum agus chai se go deama gin se seanhas fa bhí dór fa wairúa fa teisiúí bheigi agus léad eile agus se caiil tabachas bhí tatíine titim síos ar a bhún ar bhún an bhréú. Far galant a far cruúla bhíon agus sin rud a dinse dú a go heirí agus maion na chumne sin bhdeána gur thomáin se héin agus a puibure séwas ennis an chluhan lí go bála clia sin bheit tíirsta seacadí an dhéhhar a go léin agus é muú go fálas a chu gascí. Agus nar a fuair a brethú Clifford Boyce hí facail an deas a merle mar warmh na mar ógra Boyce go héile sin rud a bhí scríban na gone to sit in a better place rud a bhín a treil a bhréú agus cuihfuil se faoi chuin a buiris dé. A tá leor léir daoine mar sin luite sa leor sin agus tá mai cinnte bhfuil gúilta lá ar a lethir seo tróna. Tá chuir síos ionta maiid ag an príomhhaimmen a réman ó círan ar obair ratha Gaelinn go dúolú sa leor agus hagar móring sin in na chor lethir de chuidearta Gaelinn de grúpa chuig Gaelinn den chuidearta. Agus má tá daoine cuairtú álas ar a grúpa sin tá se le fáil san alta scríú réman tá mar chuid den leor sin. So tá tagartí an de gruí chuig dúolú ó thuúsáma go dtí leit aniuhan. Agus na daoine lige de le Pádraig na scémanna lige bhí acu na gríomhairí bhí acu ó chundaid go chundaid. Is saothar ionta cumsia ar fádaí seo. Tá se lein dálas, tá se máisí go deas, tá léir gríad grafanaíon, da han i réad a híl da obair Gael Linn, da ácaidí bhí Gael Linn, da híl pársanta agus da híl letar mar scríúnar agus a han rud. Tá factor fiú atá deas an dan uair ar seolú an scanan mise éire dan chléir bhí an cheadaí agus bhí tispanú chead léirú an scanan sin in Buchterland Tomneds na daríbaga agus tá chléir na híthe na feiceal sa leor sin fásta. Sin mar le hena ciún leis factor da Christy Ring. So tá ilomod éhar léidir ar an seo agus cínean leoratan go goin ar cóngradaid ar de herf leorí agus go becha ó bháb go hama am ha cuairtú. Dem ha géirí tafad strú na crinneas a chuir le scíal na fiolagus crackan a chuir le scíal tan teabhar lí na déití lí go daoine lí anrod luatin sin. So mála a leor go mór mar dúirt me tá fao cumainn ag an phríomhhaimmen a réman ó círainn as chuidú hortúsa i leor seo a cheolú. Agus tá tagart an den heitina agsúla fiú in a roáfaí i Gaelinn go dúolú gur háisi se ar inún ganan gur áfa gacu ar a ddímaint muinehan agus gur áfa gacu in líideag seaca ó ré in ardmhatha agus míonn se an chúis gur háisi Gaelinn in ardmhatha gur bhigantí fa sinna dhéanú le lítí ceadú áfa gacu leistíad an linse le go mó se bheith a charta dír ar lítí ceadú na Bratainine. So le críomhar le muid cainte bete go léon sleort bhagaladíh Aberta bhaine le sa leor agus deir se go siimplí san Abert seo
Bhí áfa gearn watha mar leir onad éidecha se gCúige Uladh on 1960 a ré. Pléile scolarartaí, dramaíart, cearnaí, scannain, fisrúhain an phobal, agus mar chuidú don orangíolaíarta fod a chuidú. Sin carú leis trí scór de bhlianta. Agus da bhrí sin bunaithe a bhéidir a réitin sin, tá sé tréthúil go nnéithnín leor seo a cheolú a gCúige Uladh sa chéhear sa seo, chéhear watha, tríú chéhe oblas na héireann, agus mar sin ní le déanamh agam sin is na rúbricí formúla cholíonú, agus fógraíam da réir sin gofuil leor seo gailíonn gCúige Uladh Slis den Saol, seolta go hafagiúil lastaí de chríthe gCúige Uladh ar bhhairte seo, gur míle maith. Go cantain as an leor luachar seo a cheolú go galant a dúine seo ná. Agus í dearna na híthe agus ceidim a fearras táhairt í sa teamra seo ná na Pádraig Ó Baoighill hain na Pádraig Gael Linn mar rimar duine. So, we do what you speak for 100 days, and speak for the mind, for the international. More amply, or you get more information, I guess there's a couple of things. Last man, or high the share on the chase of the color, as the reading of my, like I can answer, Slahuga, like number one, being three on the half a staff, I think this material is half of the gold. So, Hilma, you, nor there are one job selections announcing, got you yet in a horror fire. That is to my lesson, got you a year, the teeny yellow, every part of Lomagan. Let's talk each other once more. Got you Lord of us, I guess, do him for my. So, someone has to wear the door. Run by someone that black enough a hundred again, and he fast take a land answer, and nothing in not wild. That's the one. I guess the thing, and let him see the part of the cookie. Run by someone starting to look at 100%, another good to me. I guess when a Louis Antonson, the afternoon to my street where a Carl Dillon, I guess the white and yes, going on with Carl and so on, the Nacht. Lisa aspects near him for our being a listen to of course he's lunch. You know, her phone were 5 times in this case of one Sundays. I guess this tuition, I guess it's not the other street comes on the house and sort of what's in the short sound clean.
ar fudcuige Uladh agus éiciú go maiith nar a rétha luite ag antam de lá an sin. Ach sin na costaí bhíogansa an síl san ar fáid agus obair Gael mar a tháinig misin sin agus achan rud a bhainnis a chos san air. Agus déis an námlaí na bhí go thomlan an sin. Ach go maiine sin Saol hasan ar an leor agus a glór mar a príomhhaimime nach Gael Linn antain a chuile agus bhí antain anchutí agus ansáasta an leor chuir a glá ach dúirt an nom le Hindú a scríb an leor má chósaí passeantar, má thuúil passeantar a chuir a sceasta leor go maiith agus sin an fáir go mar a bhí atá luite ag antain sin go méidir nach dora don eile fáte mór sin luite. Go méidir go nimí an amlaí ó Star Gael Linn gotí cumúil a scéal an na fast na Richard Rutherford eile. Bhil sin bhfuil príomhhaimime na tíre ar sa bhí an agus ní dáim gur bhthar bíidir í an na bhfuil fannar chuist an taal bhhain éidir go maiith agus is cosal gur go daine sin chun céin agus má an céile fáíir nach bhfuil garisi mar scríb coppla duine ó bhhain agus dúirt gur léise an leor agus gur ceann na písaí a bhear a léisiad na písa na céile. So bh antain chuinn a chuir san srá sin mé ach go bhunasteach bhí me geirí scíal Gael Linn an omláin a scríb an tuisceart. Agus tá sé reachtain sin Gael go gealú Slis an taal an chláir go bhfuil Slis an taal luite sin nach teachadum scíal Gael Linn go thomláin chuir ar fás a tuisceart. Mar a luí antain sin go roinst na daoine na hen agus roinst daoine eile go bhfuir sé tribleid ó arm na drataine an sa tuisceart. Agus nar a bhí mé i scríb an leor bhí funarm ó bhaid níos mó na sin ar bud chuinneáil is an mchans cospóir a híal Gael Linn. Agus an nunad sin mar hampla scríb trí chabaise tribleidí sa tuisceart ó bhain na Gael Linn. Trí cabbage suairtha go leor a bhí go sin mar sé ag tugal bhain go suairtha agus a líise gur go tugasteach a léhí ar pósamlé agus gur chuinneú trí luair a chluic mé fé muid ar a seachtain. Agus gur áham chailbe $1 a híle bhain sin na dhééis. Ach bhile mar a rís slipí ar an sinna slistar taal. Ní an sin ní an dhéanas na trí stamplaí sin ach legan the heel and Roger like the Hochstadt is the British. Is a interchapter a rate of a simply or watching the Asia, there are top of Shan like to is Conul Marik Ular Alum, mean matter to find Ulam takes like we show Ireland the honor for a Gaelic, the White House, and a Tashan Ratchet. Clean that Star Gael Linn scríb go maiith agus a hanigrum agus mar a dúirt antain sin gur na iarracht rudidir bhí go bhain na Gael Linn sa tuisceart a chur san air agus an chuidim eil bór an ar fáid agus bhí spirit bíntach an san ar sin agus ba sin an duine go maiith a dhéanamh ré i dréise a bhád níos deachta léite seachta go tí léite léachta nar a bhí rudaí a bhád níos meas agus bhí an hen tar an tuisceart a feicéis. So chaithín buíochas go mór a thuirt de ar an síalaíochta Gael Linn go thomla a hasan fáid an sa dréisléise sin agus a thug agus náisiúnta an tasaí go maiith agus a thug siad. Tá ní bhhaid neasna ré thugam neasna ré a fáil bháid mar dúirt réman sin ru seo agus but just the his Raymond, they got one or what. But water, cut you off, said, "Who's the body?" Non-so knowledge show. I guess, why don't go back to us? You know, this is a fast schooler. I guess, I'm a kitchen, or when you a high level of this, like, go over with all of those machine. Some of the kids, you get otherwise, more free men than a heartbeat.
since I'm going to come at time with the Raymond is a knock at Apple provider, Stanley Garn, as the European Constitution shop. This Apple go, half after I know, but a legal shop, wooden shop, line. And it's for wide foster, no way of how to do it on the house of him. I put you the more of more in garage. Put you a child at the more than foster, the Harris, but it's the more on the Western allowance or William. That was all I knew as a lot of people. James of father, the High again, and it's a little more on him going, and the Muslim, I like to be grammar and it's a lot of Irish. I guess I'm a kinship. It's a big in more actress national. Get rash of a king, go meister cheers. I guess see them, my locking to this really a flat fan, and so there's something my head. Don't tell those kids fatally. I guess when it's soon, it's black window, so the last and on the things in the yard, which you can make in. More actors national to the mind because we have a number of these situations. Goromile Mahiga, Ligonier, Goromile Mahiga, Pádraig, agus more Shilor, is the sheer file and shot, and you be wild up cook, agus be sheer file and that you go a low show ma. But we dig through the more, he had you were a look at the fan, I can't find the is the attention of a water had it, Cadalation. Yeah, Raymond are mentioned Dave go train B, agus train G, he's in the cool, it's not square like yeah. What you give him? It's got Michael to get on Oh, yes, Jake wants to know J Euro. Jake wants to know J Euro or more. Come on, let's go. Yeah.